Tēnā tātou e te whānau me ngā manu tīoriori e whakarongo mai nei. Ā, ko Te Umuariki mai e mihi nui ki a koe i tēnei rā, i tēnei ahiahi, i tēnei pō. Ā, nau mai, haere mai, whakatau mai. Ā, ko te tikanga o tēnei ā wero ko te korokoro tūī, ā, me tōna kōrero, ā, tōna kōrero i roto i te reo, te reo, ā, te reo o ā mātou mātua tīpuna, me tōna waiata, tōna tangi, arā, ko te waiata. Nō reira, ko taku waiata i tēnei pō, ā, ko hea te waiata? Whakaaria mai! Whakaaria mai! He nui ana kōrero, engari i tēnei wā, ā, māku, māku e waiata mai, waiata atu ki a koutou. Whakaaria mai tō rīpeka ki au, Tiaho mai raroto i te pō. Hei konā au titiro atu ai. Ora mate, hei au koe noho ai. Whakaaria mai tō rīpeka ki au. Tiaho mai raroto i te pō. Hei konā au titiro atu ai. Ora mate, Hai au koe noho ai. Ora mate, hai au koe noho ai. Ā, kia ora rā e te whānau, ā, nō reira, ahakoa e āhua, āhua e ka piki ka heke te rangi, engari kei reira tonu te aroha mō taua waiata he mihi atu i roto i te ao Karaitiana ki, ki a ia te wāhi ngaro me tōna tama i taua wā, arā ko Ihu. Ā, nō reira, ā, he whakatauki Ā, ko te amorangi ki mua, ko te hāpaiō ki muri. Ā, nō reira e te whānau, kia kaha, ā, ki te kōrero, ahakoa he iti, he pounamu, nō reira kia kaha, kia maia, kia manawanui, tīhei, mauri ora. Tēnā koutou.